Naukiba na jala daktabu bigi oni hulala adong do di komeni madok molosoni unang BPI ba unang BPI ba holan alani nasoboi sigare masuk tupetini namoding gabedang HKBP ima memang ditiki soroha Kristenon dihaporsiai ala doa dong begu itu kan jadi mula mate ualu zolma berarti tiga mebeguna walu akai marupari noang cipasidingon dang beporsea hita tu begu bulani bitampe ada binujina dosinona. Bapak Ibu saudara-saudara penonton setia di channel Palitona Mehmet, selamat pagi, selamat sore, selamat malam sesuai dengan waktu tonton Bapak Ibu saudara-saudara. Ternyata yang viral di Jakarta baru-baru ini menjadi pelajaran buat kita semuanya. Viral di Jakarta, belajar di Toba, belajar di Bonapasogit. Seperti saat ini pertanyaan yang diadakan di rumah keluarga Pangaribuan Inang Borusi Morakir, pertanyaan di Huria HKBP Huta Barat Partali Toruan. Nah, mari kita dengarkan bincang-bincang bersama warga jemaat di sini seputar kehidupan berjemaat bergereja, adat budaya, RPP, terlumobi molamasa kaulau dadat doh nang pananomon do namoding. Adong nakikabe na baru rosa Jakarta deh. Perjabon sa Jakarta dia mahamuna na laut Jakartai aguda jadi ibegi hamudo nama saine Jakartai olo itu te nama sa Jakarta ibegi hamu mah hapeningon ibot hamudo. Jadi molope tataringoti odangna mempiralkan na di Jakarta alai manaringoti na di hita do hita patu do marhitesiani gabe lantapadasi matong pangulaw nang ada di tonga-tonga ni hutata alana ronggo mado rupani diaka media di komen na di media unang besay taringotin na ba marhite odo laos gabe taringotan alai mabaitu na dumenggan mahita noaing wasa masai idwa sa sayarong hata tudus unak songon na diahay ninna kan unak songon na diahay ninna moala na hurang denggamay alai molo denggan tatiru mabah songon na diluat adui ninna ahama tonata de ahama si tona honoto kaduan di ujung ningoluta ado tona honoton nakika torang asyan ninangon ay memang na naung dido inatairo tong saybain tas na idohot do lan lain nai innahi tama nah jadi ima to naon ang cian kakomenido tabereng tingkat pemahaman pangatusion ni penonton manang masyarakat terlumobi hita halak Batak naukiba na jala daktabu bigi oni hulala adong do di komeni madok molosoni unang BPI ba unang BPI ba holan alani nasoboi sigare masuk tupetini namoding gabedang HKBP ima toruna to kan ima toruni pangatusioni. Nah di sini kita harus belajar jangan terlampau gampang mengambil keputusan yang salah bauna HKBP baina tuksura say songon ada nazului tapain adorak soha Kristenon kan haliluod do nuaing haliluod do alai naung siniraan na deba madok batong baunak pay bayad do setiap unang bemar baju na unang bemar baju nah jadi anong do na boy anon napatut ngayon tutupamu buked demu bere kamu jo nomor 870 onom ngadaw le kamu kede dangope
836 aha matar buanau lobisian ulosi nungaluza wa Tuhan radi mabain inganam aha matar buan ahu lobisian ulosi nungaluza wa Tuhan rade mabandinganak ngabilu zahita rade may baitu hatta inganan ina mana tahirim nau kebakna jala daktabu begiyo ni hulala adong do di komeni madok molosoni unang BPI ba unang BPI ba holan alani nasoboi sigare masuk cupetini namoding gabedang HKBP, ima toruna to kan, ima toruni pangatusioni. Nah, di sini kita harus belajar, jangan terlampau gampang mengambil keputusan yang salah. Bauna HKBP ibaina, untuk surah saya songon ada nazului tapain, ada raksa Kristenon kan haliluod do nuaing, haliluod do. Alai naung siniraan, na diba madok batong. Unang pibahid do setiap unang pimar baju-baju na. Unang pimar baju-baju. Nah. Jadi anong do na buhay anon napatut. Nang ope 836. Aha matar buanau. Lobisian ulosi. Nung ngaluza wa Tuhan. Juhu tatana jolo na igwaran na ima buwan. Buwan ni namateinin na. Matarabuan tadi hojoholani matarabuan lobisian ulosi nungaloja Tuhan rade mabandinganak ngabilu zahita rade may baitu hatta inganan ina mana tahirim dang may inganan dari hasianganon dang may hasomalan dari hasianganon warga manulong patut dotong babulun nih marga udah barat ya jadi nyari mata rugi baik sara-sara ni alaman Omahami na di bawah na pasogit, pasak tabi tuhamuna, nari perserahan. Matudo. Marna ka mahariara, marurak majabi-jabi. Gabe ba na niula di Parhuta Barat, na di Jakarta be majadi. Matudo. Horas. Bapak Ibu Saudara-saudara, pada malam ini juga ada penonton setia yang selalu juga komen di channel Palitona Mehmet Amang Panjaitan. Demson Panjaitan. Nah, beliau ini memang selalu hadir untuk mengikuti siaran-siaran kami di channel Palitona Mehmet. Beliau malam ini memimpin nyanyian dengan keyboard musik dengan memakai not balok buku logo. Nah, mangon omah hasurungan dan waing namaul dilului. Pemain musik saat ini sudah banyak akord. Nung akord be feeling. Sementara ada buku logo HKBP yang standar sampai sekarang masih memang sangat sempurna untuk dipakai memimpin Ede Huria. Mau lihat ya mang, kembako kau terus nomor buku logo mang dah. Samang. Rajana tumimbu sigonggo mihami jalo mapujian nami dengan nibasamdo pangoluhang hami hati pelmar dosa kami soy opot pargogoy kami mengendehon sangami o Tuhan. Harus bah. Harus menang, harus mak. Harus mak.
Berumunte tadi. Bah harus bah. Oleh nang. Horus main nang. Horus main nang bah. Horus mak. Horus mak. Sering maruama. Oh. Horus nang. Sering datang aman. Oh, terima kasih nang atas requestnya. Pas juga dia juga. Oh, itu aja ya lah.